Kami po miyembro kan KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, mga tugang oras niya to alas 10:31. An oras hatod sa Indokang. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. BDO. Tara na sa BDO Fiesta sa SMC Legazpi on July 19. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Uy, aram mo na daw ang bareta? Ano ito? O day mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan baguan panguntuhan. Totoo yan! Uya na ang programang Aramon Nyato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Nyato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka dito sa inyong bahay, makijaming dito sa programa Mardela ating kasama. Pakinggan natin si Mardela, samahan natin si Mardela. Sa balita issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay Bagatugang good morning! Good morning Luzon, Visayas, Mindanao. Kumusta po kita? Sana po okay ka mo, okay man kami. Good morning sa mga birthday celebrators. Happy birthday. Many returns of the day. More life, prosperity, and happiness. And siyempre sa mga may anniversary, happy anniversary po. Sa mga bisita, enjoy the sights, savor the taste, but protect our environment. Ako po sa lingkod, Mardela dahil iba. Sadit sana, pero tiyan. Iribanan ba kita, di sa programang Aramon Nyato, pero halipot tampong iribanan, Miyerkules po nganyan. Every Wednesday, pag alas 11, papasok po ang ating mga friendship from Bicol University para po sa indang programang pang-edukasyon at kabuhayan. Magpapatuloy po yung pag-uusap manungod po sa AgriTalks. Kung paanong mapakusog ang produksyon asin ang competitiveness mga tugang sa agriculture sector. Yan, kausap nila mamaya si Sir Rene de los Reyes, ang PAPSI Chairman Kang Albay. Mamaya po yan mga tugang 11 to 12, hosted by Professor Edgar Barameda and Professor Seth De Matera. Yan po, Bicol University po yan mamaya 11 to 12. Kaya halipot lang iribanan ta. Pero siyempre katuwang ta dyan sa tuya pong presentasyon kang programa ko niya na Aldao, sina Kuya Nems Flora sa lado technical. Yan naman si Jerome Nico Martinez, mga tugang sa DCGB Social Media Department sa pong IT. Yan sa newsroom, Papa Mars Angels, na po si Jenny Matthew Ballaran, si Shara May Leron, at saka si Nicole Ann Gloriani. Kalawas ang Mega Force Patrol sa panginot po ni Field Commander Chief of Reporters Jimmy Nasalita. Yan po sa 3rd District, Caraga Area, Joshua James Bino. Yan si Mama Angel, Baby Angel Mustasa sa Regional Santa Cetacin sa Legazpi Port. Karen Ala sa Provincial Capital. Yan man sa City Hall si Partner Armario. Biyahing Santo Domingo to Tiwi. Sa 1st District si Pading Jomar Bien. And siyempre si Henry Leboy, matang-mata ng DCGB sa kalsada. Yaw po tabi dyan, naglalibot-libot man sa mobile. Kami po, Kabos, minasaludar mga kabayan. Sana po okay kita.
Mga misis, rekas-rekasan, tadto na naman, sarap-sarapan ng mga premyuhan. Sa mga nakatune in po sa DCGB News Online Facebook page at saka YouTube channel, good morning. Sa mga suki natin, yan, kay partner King Rinaldo sa Bunker Hill. Yan man si Kuya Bob Candano sa Tabaco. Asin si Bing Buen Bores, nakantabay po mga tugang sa San Isidro sa Malilipot. Yan si Sir Banjo, 43002 sa Alaska. Oy, si Sir Jeff Santos, mga tugang from Queensland, Australia. At saka siyempre, nakaantabay na mga tugang Gerald Aranya, The Wanderer. Si 43016, Sir Arvin Balaoro sa Dubai. At saka ito si barkada natin, mga tugang na nakantabay dyan po sa Daraga area. Si COP. Good morning, Tawi. Alright, mga tugang, duman po sa mga kababayan halos garo-garubos na mga chief executives kan Albay, garo-roto duman sa Manila. Sa Grandstand, Quirino Grandstand, tango niya pong aldaw, nanaonin ambulansya, patient transport vehicle, si Presidente Bongbong Marcos in tie-up mga tugang with ini pong Philippine Charity Statistics Office. Yaon duman si Governor Noel Rosal, si Mayor Vic Perete, si Mayor Nomar Banda kang Santo Domingo, recipiente man kisaro pang ambulansya o kaya saro pang transport patient transport vehicle ang Santo Domingo. So ang distribution mga tugang ginibo duman sa Quirino Grandstand sa Luneta, parte yan kan inisyatiba kang presidente na matawaning ang kada LGU nin malalauman asin kompleto na gamit na medical transport. Pinundan po yan kan Philippine Charity Statistics Office o PCSO na iyon man ang katuwang kang gobyerno para mapakusog, maparahay ang sistema na pangsalud sa Pilipinas. Kamang nakaagi may mga tinaawa na kayan na LGU, mga na sa 567 na PTVs poon pong January. And according to reports, target po kan administrasyon na maitao ang 985 units sa laog po kan taon na ngunyan na presente, 2025. So may pondo na 2.2 billion asin nakapag-aprobar nanin 1,000 PTVs na kompleto sa gamit, kaibanan ng oxygen tank, blood pressure monitor asin iba pang supply para masiguro ang ligtas asin napapanaw na transport kan mga pasyente. So lalo sa mga rasara yung lugar. So 17 LGUs mga tugang sa Albay asin sa iba pang mga local government units sa Kabikolan ang natawantan naka-schedule niyan Luzon area. Yung mga taga Luzon. Yan po ang sabi kang presidente, parte yan kan sa iyang pangako na pakusugon ang sistemang pangsalud sa Pilipinas asin mapakarhay ang emergency response sa bilog na nasyon. O yan po tabi mga tugang ang satuya ng mga magayon na bareta. Nyaon dumanailing ko si Mayor Nomar Banda, si Mayor Bong, tapos si Konsi Marvin Baluloy. Bata ni si Konsi Marvin, napasar-pasan ng resolution kaswapon na namahagad ki patient transport vehicle sa sarong party list. Pero napasar na po ito sa naipasar ito sa sa Sanggunian, sa sendang regular session kasudma. And then ini bago man ini, iba man karo ini. Iba man ini para po duman sa mga kababayan nato na mapagserbihan. Didakol-dakol na ang ambulansya dyan ta. Susaro na ambulance na itao mga tugang na sa kunyan sa BFP. So may salida tulos may salida tulos. So ingatan na lang tabi kan sa tuya ng mga driver.
And then, garo, ang sabi nga ni Mayor Bong, during our encounter with Kabalikat CBCom, na maging sa mga, mga driver kan, mga emergency rescue, yung mga rescue vehicle na naitaw dyan sa Santo Domingo, ipapairarom sa mga training. Tangani na ariglado po ang pagresponde. Very good. Alright, so yan po tabi. Ang mga, sabi nga ni kaya ni magayon ng mga information mo niyan pong pagkaaga para po duman sa mga kababayan ta. And sana, maski dakon na pong patient transport vehicles, dahil magpadiskwido. Good morning, mga tugang kay Punong Barangay, Danny Ballester, kay Kapdari, kay 43039. Good morning, Tabi, sir. Salamat sa pagantabay, mga tugang nakaantabay si Sir Danny. Good morning, Brad, Sir Mardila. Yan. Magayon na sa pag-agi ko sa bago, Kap. Kung kansarong aldaw, pag-agi ko may 7 na mga ayam na barlaw bagaw dyan sa puon sa may pigibong tulay hanggang doon sa makamay yung manoy irning. Ay kasubagong aga, di akong nailing. Kasubagong pag-agi ko mga laon na di akong nailing. Very good. And sana yung pong mga may sadiri po ning ayam, maging responsible pet owner po kita. O may pangapunan na si Kapitan sa Indo, na may ordinansa po dyan, mga tugang na dapat mong ipasunod, tanganing di po kita magkaganing problema, igakod, aso mo, tali mo, ikulong, tabi, tangan, di paggibuho na playground ka mga ayam ang madaling araw, ang tinampo, tanganing di pong madiskwido ng mga motorista. Ayo, alright, salamaton sa pagresponde. Bueno, mga tugang doon ang mga istorya, alibod lang sa luwas, partner Alarmario nasa linya. Partner, good morning, please come in. Thank you so much, partner. Duro-diretso na talaga ang pambansang pabahay ni Presidente Ferdinand Marcos through Bicol, as in ang city government kan Legazpi, digdi sa may area kan Sitio Malangka, kan Barangay Taysan. Ini ang sitwasyon ngunyan, partner, sa pagbisita ta sa area kung saan padagos na talaga napatrabaho ka ni pipa siguro ng gadaan kudal muna agan area na mahiwason ini partner na digdigibon ang 15,000 na units nin mga harong na pwedeng pakinabangan kan mga magiging beneficiaryo kanay sa mga masunod na aldaw. Anong klaseng harong iyan, partner? Sa programa po. Bako man ditat sa bulyan, garo kunyan? Garo kuyan, garo baga style building siya, tapos may mga kuro kwarto. O garo apartment? Gari apartment style, partner, digdi sa retratong piling digdi sa... Pirang iskalon, partner? Day ko ma-auto arayo na garing ako. Alang kawin ni partner? Iyo, Oo, day ko lang ma-kung pirang iskalon. Pero ang style niya, talagang sa mga pang gariman sa mga apartment style kayo din eh. Garakondo? Ang fight? Gorokondo, parang kondo unit ang style, partner. Di kasi ang mga target ka ang partner. Ang sabi baga, ang saro sa mga importanteng requirements kung ma-apply ka digdi, dapat member ka kay Pag-ibig at least. Member ka kay Pag-ibig and... Tapos, taga-Legazpi. Priority siyempre ang Taga-Legazpi. Baka pwede man makonsiderar ang Tagaluwas kan Legazpi. Depende kayo sa kung day kayo mataparan ang 15,000. Pero hiling ko, gulpi ang interesado ka na kainin. Sa iba bagang mga munisipyo, pig prioridad nindang pigtawan ngo na sa mga empleyado.
Iyo, oo. Sumaday nga ron na mga empleyado sa So, nangangartilahan. mga empleyado. Oo. Pwede, oo. Ayan Anyway, sarong man lang sa style baga kan City Governor Legazpi katong panahon. Aron duman ko ini bagang Ibalong Village. Panahon kato ni Dipontong Mayor Billy Roses pa kayo. Priority talaga sa mga empleyado. I don't know yan kung ano ang sistema kani sa susugbaga sa initial na informasyon na kuwata kina Congressman Pido Garbin talagang para ini sa mga TOs bako ini para sa mga mayayaman kundi sa mga katamtaman sa nagayod tao dapat member ka magipag-ibig ikon di usunong ka man pero ani ba dyan baka mamiyembro kan pag-ibig kaya yan may kumbaga may level man ang status gayod kan beneficiaryo dahil ko pa na detalye maray sa mga iba pang detalyes kayan tabi partner. Basta ang initial na informasyon na kuwatan ko niyan kan uminaging inaugural session partner parte sa naging agenda ang pagtutugot na kay Mayor Isiam Ismael kan sa ang palunsod na magpirma sa mga kontrata. Siring kaning kontrata tayo ni may kontrata kani ang developer, na contractor, dangan national government parte ini kan pwedeng pipirmahan inautorisar si Mayor Isiam Ismael na magpirma sa mga kontratang siring kani tayo ini so nabayaan naman baga ni Mayor o dating Mayor Attorney Pido Garbin Jr. Roger. Pero yan, at least ngunyan maray ang koordinasyon kan developer as in city government and ngunyan na iling komismo personal na doro-diretso na ang patrabaho pagde-develop kan lugar na niligi sa may sitio Malangka kan Barangay Taysan going to Puro. Yan tabi parte kan pambansang pabahay na Bigibo. First time digdi sa Albay pilot area ining Legazpi City. Yan ang follow-up informasyon. Alan Mario, DCGB. Thank you very much, Partner Al. Lipat kita mga tugang sa linya ni Baby Angel Mustaza. Baby Angel, good morning. Please come in. Oh, really Oh? Yes, go ahead. Good morning, Sir Mar. Good morning. Good morning. Get ang boses mo, nakapasiguro ka na. Gusto ko na, Sir Mar, bangaon ang lawas ko kan mga aatindiran. Time management. Opo. Anyway, Sir Mar, kakatapos lang ka itong inflation report kan sa Philippine Statistics Authority, Bicol, kung sa ina sa datos na ipighiras ni Officer in Charge Chief Statistical Specialist Sir Lia Merhilia, nagbaba sa 1.5% ang inflation rate sa Bicol Region sa bulan ng Hunyo 2025, hababa ini Sir Mar sa 2.2% inflation, kana Mayo 2025 asin 4.6% naman sa Hunyo 2024. Sigon kay Marhilia, uminabot sa 2.2% ang average inflation na sa rehiyon kung Enero sa Hunyo 2025. Pangyan ito nakapag-contribute sa pagbaba kan inflation, iyo ang food and alcoholic beverages, karon ng mga vegetables, tubers, cereals, fish and other seafood. Kaibahan pa rin ni Sir Mar ang housing, water, electricity, gas and other fuels, pati na ang personal care and miscellaneous. Sa pinaka-ultimong datos, gabos man na probinsya sa Bicol Region ang nagbaba ang inflation kung sa Albay, nakapag-registro ini ni 1.6%, 0.5% na inflation sa Camarines Norte na iyo ang pinakahababa, 1.2% sa Camarines Sur, 1.5% sa Masbate, 1.8% sa Sorsogon, at yun ang pinakahalang Councilmar, iyo ang sa probinsya kan Catanduanes na naila 3.1%. Pag-abot naman duman, Sir Mar, sa purchasing power, ipinaliwanag ni Sir Nembehilia na sa Bicol Region nasa 0.75 centavos na ang purchasing power na ang gustong sabihin. Ang sanggatos pesos sa Sir Mar, ang value kayan mo niyan, ang nasa 75 pesos. Nagro-lang ka na, kang nakaagi 84 centavos ini. Di, okay man. Di at least, may dugang ng liit.
Makaibi, Sir Mar. Mas naglangkaw liit. Nagdangkaw dito. Kumbaga, yung purchasing power mo, nagkusog. Opo. Nagkusog. You want yung from 80.84 to 7.75. Walang bagay na yan. Yeah, okay. So, Sir Mar, sa Laguman NDA, tanakula po bagaan na nakakapag-contribute itong sa mga agricultural product. Maray-maray madang sado ka ini. Wala man sa kinamonitor na pagbaba, paglangkaw ka ng mga pamresyuhan, dahil man apektado ka ito paglangkaw po kan petrolyo ka nakalihis na semana. Ito, nag-rollback nga na eh. Opo. Nag-rollback doang business na. Doang sunudan. Kaya lang medyo saditso pang dua. Opo. But anyway, So, ining from 2.2 to 1.6 sa Albay, mariray na. Diba? Opo, Sir Mar. Ining 2.2, ining 1.5 is sa whole Bicol region na eh. Opo, Sir Mar. Roger that. Okay, sige. So, yan po, Sir Mar, ang mga dugang pang informasyon halit sa lugar sa Inzal Mustaza, DCGB. Thank you very much, Angel. Mga tugang niyan po, mga dugan nato mga impormasyones para po sa mga kababayan nato. Yan, sabi ni Kap Danny, Padagos po, Brad, and Operation. Salamat. Yan, okay. Sige po, tabi. Alright, mga tugang duman sa mga kababayan ta, matindi man kinig-kid ka ining 95 anyos na, ano yan, taga-Saudi man. So, sa iyang mga, yung kinaban, tayog-yugon mo, sa edad niyang 95 anyos, itinaon niya sa charity sa iyang kwarta. $16 billion kan sa iyang kayamanan, mga tugang, itinao sa charity, making it one of the largest individual charitable donations in history. Al-Raji, Sulaiman Al-Raji, from rags to riches man ini, nagtrabaho, mga tugang, ning ano yan, ning todo-todo, born into poverty, nagtrabaho bilang porter, courier, bago naging self-made billionaire. Ngunyan, ititao niya na sa iba. Di ayos na di. Mag-arog ka ng mga tao, mga marirahay man ang kamugtakan. Anong kupaman nga? 95 na nga ako. Anong kupaman nga yan? Itao na sa iba. Tayo magamit sa long-term na mga programa arugan edukasyon, healthcare, food security, and religion. As in iba pa. Okay? Alright. So, paano mga tugang? Ako'y iskeda na muna. At ngani po na makapunpuning sa oras sina Professor Sat Di Matera at saka si Professor Ed Barameda together with their guest, mga tugang sa programa, mga tugang sa episode ngunyan na Miyerkules, mga tugang pang-edukasyon at pangkabuhayan kang Bicol University, mga tugang, ang bisita po ninda si PAPSI Chairman Rene De Los Reyes, ang satong Soki, kasing kapartner sa Boses kang Kapalibutan. Ano? Paano, mga kapatid? Iskeda na po si Papa Mar. Salamatong po sa inyong pagkatabay. Thank you for giving us company. After the news break, abangan po ang pang-edukasyon at kabuhayan program ng Bicol University. Thank you, bye-bye. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardila. Tuhod, siko,